gyda ni'n diolch bod ni'n cadw yma bore yma. Fel gyda ni'n cyflwyno'r gwasanaeth i chdi yn gofyn arglwydd. Yn fydd i di hefo ni yn ein addoliad arglwydd. Yn ei di agor yn meddyliau a'n calonna ni hefyd arglwydd wrth i ni edrych ar dair di. Ar gyda ni'n cydnabod y bod ni'n dod yma bore yma. Mewn gwendid, wrach wedi cael wythnos ddrwg arglwydd. Wrach a pethau eraill yn pwyso ar y meddyliau ni. Ond am yr awr nesaf arglwydd, da ni'n gofyn am dy gymorth di arglwydd i allu ymdaweli, i allu troi atach di ac i allu dod trwy gyfrwng edrych ar dair di yn debycach i Iesu Grist. Felly bydd hefo ni bore yma yn enw gynhyddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Reita. Wel, o ran cyhoeddiadau bore yma, does na ddim rhyw lawer felly. Heno yma, mae'n egwr dros Zoom a Dafydd Job fydd yn arwain hwnnw. Mae Dafydd a Steph allan yn pregethu bore yma, felly cofiwch amdanyn nhw. Ac wedyn, nos ferchar, fydd yn egwr gweddi am hanner i saith. Fydd o'n hybrid, dwi'n cymryd, ac wedyn cofiwch hefyd nos fawrth, mae'n ei gwrdd swyddogion hefyd, ac hwn fydd y cwrdd swyddogion cynta ers i ni glywed y bod ni yn cael gwnidog newydd yn dod nes ymlaen yn y flwyddyn. Felly, i ni fod i gyd yn gweddio am Rhodri a Gwenno a'r Genod, ac hefyd wrth i ni gyd fod yn dechrau meddwl am dan yr elfennau mwy ymarferol o ga gwnidog a bugael newydd. Gan ni droi hefo'n gilydd i edrych ar Salm 63, os gwelwch yna. Os gennych chi feibla, mi fydd y geiriau hefyd i fyny ar y sgrin. So, Salm 63. Mae'n gweithio. Felly, beth sydd gennym ni yn y salm yma ydy Dafydd yn anialwch Jwda. Nid enw arall am Tregarth ydy anialwch Jwda, mae yn yr anialwch go iawn. Ac mae'r hyn sydd gennym fo ddeud yn hyfryd, mae o'n hiraethu am gael cymdeithas hefo Duw. Ac mae hefyd yn rhoi di hyder, er bod o mewn sefyllfa anodd, mae o'n rhoi di hyder yn Nyw. Felly, dyma ni, Salm 63. O Dduw, ti yw fy Nyw fydd geisiaf di. Y mae fy enaid yn sychedu am danat, am cnawd yn dihoeni oth eisiau, fel tir sych a diffaith heb ddŵr. Mae'n debyg bod o'n edrych ar yr anialwch ac yn gweld mae mor sych a crimp yn fama, a mae'n enaid di fel y tir yma. Fel hyn y syllais arnat yn y cysegr a gweld dy rym a thogoniant. Y mae dy ffyddlondeb yn well na bywyd. Am hynny bydd fy ngwefusau'n dyfoliannu. Fel hyn y byddaf yn defnyddio trwy fy oes ac yn codi fy nwylo mewn gweddi yn dy enw. Caf yn ei goni fel pe ar fer a braster. Am olianaf di a gwefusau llawen pan gofiaf di ar fy ngwely, a myfyrio amdanat yng ngwyliadwraethau'r nos, fel y byst yn gymorth i mi, ac fel ar arosais yng nghysgod dy adenydd, bydd fy enaid yn glynu wrthyt, a bydd dy heilaw yn fy nghynnal. Ond am y rhai sy'n ceisio difetha fy mywyd, byddant swy'n suddo i ddymderau'r ddeiar. Fe'i tynghedir i fi yn y gleddydd a byddant yn ysglyfaeth i lwynogod, ond bydd y brenin yn llawenhau yn Nyw, a bydd pawb sy'n tyngu iddo ef yn gorfaleddu, oherwydd ceir safnau'r rhai celwyddog. Ydyn ni'n cael darlun yn fama, sa chi'n deud bywyd gweddi Dafydd bron iawn bod o'n myfyrio ar yr arglwydd, bod o'n troi ato fo yn ngwyliadwraethau'r nos, yn troi ato fo yn i amser tawel. Mae hefyd yn ei addoli fo, yn edrych ar ei rym a'i ogoniant o. Felly, gawn ni
droi at yr emyn gyntaf. Ac wrach fel Dafydd y gallwn ni ddweud, Iesu, rhown i ti bob anrhydedd, rhown i ti yr holl glod, i neud deiar a nef i ddyrchafu yr enw sydd goriwch holl enwau'r rhod. O plygwn pawb ein glin mewn gwir addoliad, can sblygu glin i'w'n dyled ger ei fron, cyffeswn pawb yn awr, ef yw'r Crist, ef yw mab Duw, frenin ior, clodforwn di yn llon. Plant, dewch ymlaen. Bore da? Bore da. Da iawn. Ydych chi bore yma? Pawb yn golew? Neu ta dwi'n ddyn, cydig bach hapusach penwythnos yma, nag oeddwn ni. Penwythnos dwetha. Ac di syl dwetha, ond e ddau gradur yn yr eglwys yma'n dod ataf i a gofyn, be oedd y sgôr ddoe Eirin? Be oedd y sgôr ddoe? Oherwydd bod tîm Penrhos wedi bod yn chwarae yn erbyn Ogwen Tigers. A doedd nhw ddiddagodd Ogwen Tigers wedi ennill ac mi oedd Judah ac Ben yn licio yn atgoffa fe achos roeddwn wedi clywed trwy ffeindiau y bod Ogwen Tigers wedi ennill. Wel, ddoe, oeddwn ni chydig bach, mae'n dweud i gwybod, roeddwn lot a pusach yn dod adra yn y car. Ac un peth sy'n digwydd ar ddiwad gêm bêl-droed y mae pawb yn ei wneud ydy ysgwyd llaw. Dwi'n gwybod yn cyfnod Covid oedd rhaid mynd felma o Penelin. Felna, dyna ni, dyna ddim digwydd. Ond erbyn hyn, da ni nôl yn ysgwyd llaw. Da chi di ysgwyd llaw rhywun erioed? Wrth gyfarfod rhywun? Do. Do. Na, ddim wrth gyfarfod. Na. Ok, ysgwyd llaw. Wel, un peth sy'n taro rhywun wrth a ddiwad gêm pêl-droed wrth ysgwyd llaw efo referi neu efo'r hyfforddwr eraill yn beth bynnag ydy bod gen gwahanol bobl, ffyrdd gwahanol o ysgwyd llaw. Weithiau gyda chi, Morgan. Sydd wrth i Morgan, da dwi'n gweld, mae rhywun yn gafael yn dyn iawn. A gweithiau gyda chi rhywun yn cynnig yswylltaf efo chi fel yma. Mae'n rhaid i gwir, mae fel gafael mewn letusen yn tydi. So mae'n rei bobl, mae gen nhw afael tyn iawn. Ac wrth yswylltaf ar ei eraill,
yn gollwn ei llaw. Yno, da chi'n mysiwr iawn be i wneud hefo fo. Ac mi oedd gen i, fatha chi, ddau daid. Ac un peth o gynnon heidiau yn gyffredin oedd bod nhw'n gallu dal yn dyn. Oedden nhw'n gallu dal yn dyn nid oherwydd bod nhw'n defnyddio, fi'n meddwl bod efo fi, teclyn fel yma. Ydych chi gweld teclyn fel yma? Reit, mae hwn yn profi fai mor gry ydych gafael chi'ch grip chi. Ti wedi weld? Ti wedi wasgu hwnna mor... O, da iawn, da iawn, oce. Morgan, just about, reit. Wrach, ar y diwad, gewch chi gyd go efo hwn. Wel, oedd nhw afal tyn, nid oherwydd bod nhw yn ymarfer gafal, ond oherwydd i'w gwaith nhw. Oedd un o'n heidiau yn ffarmwr, ac yn ystod yr ail ryfel byd, oedd rhaid i adael ysgol yn 13, ac gan bod nhw ddim lot o betrol o gwmpas ar gyfer tractors ag ati, oedd o'n gorfod mynd yn 13 yn aredig hefo ceffyl, felly gafal yn dyn yn yr aredr, yn dyn onadwy. Ac un o'r pethau trawiadol am yn haid i oedd bod un o'i ddilo fo, fatha dwy o nilu, oedd yma ddilo anferth, ddilo mawr iawn, oherwydd bod o wedi bod ers yn hogyn ifanc yn gorfod gafal yn dyn. Ac oedd yn haid arall i, nes i rioed cyfarfod yn haid arall i, ond chwarelwr oedd o gweithio yn y chwareli, fatha'r chwareli sy'ch ben Rhiwlas a Llanberis, Tregarth ac ati. Ac yn aml iawn yn gorfod dringo ar raffa. Ac felly oedd ei fywyd o yn dibynnu ar allu afgafal yn dyn iawn. Mae'r Beibl yn sôn wrthyn ni amdan rhywun arall sydd yn gafal yn dyn. Ac sydd yn gafal yn dyn ar i'w blant. A dyma sy'n gan Iesu i ddeud. Mae'n deud, nhw, Crisnogion, ydy'r rhodd fy nhad i mi, rhodd sy'n fwy na dim oll, ac ni all neb ei cipio allan o law fy nhad. Mae'r Crisnogion yn berson yn eith Dyw ddim gadael fynd. Elen, nes ydy di sefyll i fyny i fi. Mae bob Crisnogion ychydig bach fatha plentyn bach. Mae gyda'r un ochr, mae dad o neu hi yn gafal yn dyn iawn. Aran, os ydi sefyll i fyny hefyd, gafal di hefyd yn dyn yn llaw, Elain. Mae'r Crisnogion yn berson lle mae'r tad Duw yn gafal yn dyn. Ac ar yr ochr arall, i frawd mawr o Iesu Grist yn gafal, yn dyn, yn ei law o. Gwych chi'n disa lawr. A beth eisiau chi gyd gofio, a mae'n wir amdan bob un ohono ni. Felly, wrth i Ffion fod yn ystafell dosbarth, neu wrth i Gwyl fod yn gyrru yn y fan, wrth i Rebecca fod wrth y cyfrifiadur, bod Duw yn gafal yn dyn yn i'w llaw nhw wrth i nhw fod yn mynd yn ei gwaith. Wrth gwrs, ddech pan mae rhywun yn gyrru'n y car, mae rhywun yn dweud dwy law ar y steering. Mae Aran, oedd yn ysgoffa, fydd oedd dad dwy law ar y steering wheel. Ond hyn o pam da ni'n gyrru, mae Duw a Iesu Grist yn gafal yn dyn yn yn llaw ni. A dyna dwi eisiau chi gofio bore yma. Beth bynnag ydy'r sefyllfa, sy'n bynnag fath o wythnos da chi'n gael, os di bobl yn gas efo chi, nes da chi'n drist, os da chi wedi ennill gêm bêl-droed, neu wedi colli, os da chi yn Crisnogion, os da chi wedi rhoi eich ymddiried, os da chi wedi gofyn Iesu Grist afal yn eich llaw chi, nid o ddim gadael chi fynd. Ac mae'n gallu dal yn dynach nag unrhyw berson. Oce, diolch yn fawr iawn i chi, ydyn ar y diwag ywch chi ddod i weld faint o grip sy'n gynno chi. Reit, gan i droi i'n haiwl hemyn, ac mae'r gitgan yma, os gan i'r gitgan i fyny, plis. So arglwyd yma fi, dy'r gan, rho fy hun yn llwyr i ti,
ond ni droi'n sylw at y gisgan, dal fi'n dyn diogel yn dy gwmni, tyn fi nes at stochor di, at ysbryd na i'n godi fel yr erir, i hedfan gyda thi, ti sy'n fy nghynnal i trwy dy gariad a thras. Y gadi ni ia, ofyn yn yr emyn yma wrth addoli, wrth gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. Y bod ni, fel gyr a gan, yn gofyn y bod o, yn ystod wythnos nesaf yma, yn dal bob un ohono ni yn dyn. So gen i gyd ganu. Hwn yn ôl ymlaen. Gan ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod gennym ni'r fraint o dod o dy flaen di. Arglwydd, da ni'n diolch y bod ni'n gallu gwybod yna perthynas tad a'i blentyn sy'n gan y Cristion efo chdi. Arglwydd, da ni'n diolch y bod ti yn dal ni yn dyn. Da ni'n diolch am esiampl, y salm yn arglwydd, bod Dafydd, i fod o'n yn frenin, yn gallu cyflwyno'i hun i chdi ac yn syrthio ar dy drigaredd di. Arglwydd, da ni'n gofyn yn neud i helpu ni arglwydd, ym mhob sefyllfa
i droi at ati. A da ni'n diolch bod gynnon ni y fraint o dalw di yn dad. Da ni'n diolch bod ni'n gallu ymddiried yn ati. Gan wybod bod ti yn dal ni'n dyn, fel oedd ni'n canu dal fi'n dyn diogel yn dy gwmni, tyn fi nes at dochor di. Diolch Arglwydd bod chdi yn gofalu amdana ni. A beth bynnag yn sefyllfa ni bore am Arglwydd, bod chdi yn dal ni yn dyn. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'r rhai sydd beth i bod yma bore yma oherwydd bod nhw mewn gwendid neu mewn gweled, da ni'n cofio carus. Yn arbennig i chdi Arglwydd yn gofyn y fyd i yn agos at hi, y fyd i di yn ei tynnu hi yn nes at chdi Arglwydd ac y bydd hi a ni a yn gwybod dy gwmni di. Ac yn yr un modd yn ni'n cyflwyno emir i chdi hefyd Arglwydd yn diolch i ti amdano fo ac yn gofyn y fydd o'n profi dy gwmni a dy gynhaliaeth. Ac i bawb arall y Arglwydd rhaid am bwysa gwaith, rhaid am bwysa bywyd Arglwydd, da ni'n yn gofyn y fyddan ni gyd yn gwybod y bod chdi yn dal ni yn dyn. Da ni hefyd yn gwybod bod chdi fel tad da yn meithrin ac yn disgyblu ni yn ôl y gofyn hefyd Arglwydd. Ac da ni'n gofyn i chdi fadda i ni Arglwydd pan fyddan ni yn diystyru yn perthynas ni hefo chdi Arglwydd neu yn mynd i grwydro neu yn mynd i feddwl y bod ni'n gwybod yn well na chdi. Ar gyda ni'n gofyn i chdi yn helpu ni wythnos yma Arglwydd. Helpa ni fod yn dod â yr pethau sy'n pwyso arna ni ger dyfron di Arglwydd. Da ni'n gofyn i chdi yn ganol yn prysurdeb hefyd Arglwydd i fod yn troi mewn ac yn trilio amser yn dy gwmni. Felly Arglwydd, da ni'n diolch am y cyfle yma sy'n gynnon ni bore yma i edrych ac i droi at Arglwydd ac yn gofyn y bydd o'n gymorth, y bydd y cyfnod yma'n gymorth i bob un ohono ni Arglwydd, allu byw allan yn bywyd fel plant i chdi. Felly bydd hefo ni bob un ohono ni o'r ienga i'r hynna yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n prif ddarlleniad ni bore yma yn dod o Efengyl Mathew, felly os gynnwch chi Beibl, y groeso chi droi at Mathew 6 efo fi, neu mi fydd y geiriau i fyny ar y sgrin hefyd. Felly, Mathew 6, a mi fyddai'n darllen adnod 5 i adnod 15. Reita, felly, mae'n dod o'r adran yma, dysgeidiaeth ar weddi. So dyma'r hyn mae Iesu yn ei ddeud. A pan fyddwch yn gweddio, peidiwch â bod fel yr hagrithwyr, oherwydd maent nhw'n hoffi gweddio ar ei sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r hoelydd er mwyn cael ei gweld gan eraill. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ei gwobr ganddynt eisoes, ond pan fyddi di'n gweddio, dos i mewn i'r ystafell ac wedi caid y drws gweddia ar dy dad sydd yn y dirgel, a bydd y dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dywobrwyo. Ac wrth weddio, peidiwch â phentyru geiriau fel y mae'r cenhedloedd yn gwneud, y mae'n twy'n tybied y cant ei gwrando am ei haml eiriau. Peidiwch felly a bod yn debyg iddyn twy, oherwydd mae eich tad yn gwybod cyn i chi ofyn iddo beth yw eich anghenion. Felly, gweddiwch chi fel hyn. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, ar y ddaear fel yn y nef. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein troseddau. Fyddyrym ni wedi maddau i'r hau a droseddodd yn ein herbyn, a ffaid am dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd, os maddeiwch i eraill eu camweddau, bydd eich tad nefol hefyd yn maddau i chwi. Ond os na faddeiwch i eraill eu camweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau eich camweddau chi. Wel, cyn i ni droi i edrych ar eiriau Iesu yn fama mewn mwy o fanylder, gan i ganu yn trydydd emyn i
ac dyma sut mae'r bennill gyntaf yn mynd. Ti yw'r hwn yw'r andiweddi, ata ti y daw bob cnawd, llef yr isel ni ddirmygu, clywi o'ch neidiau'r tlawd. Dydri gared sy'n cofleidio'r ddeiar faith. I ni gofio pan fyddwn ni'n edrych ar yr model yma o weddi y mae hyn i roed i ni, y bod Duw yn gwrando ar yn gweddïau ni. Ges i hi'n reit anodd meddwl am beth swn i'n bregethu heddiw. Ac pan byddwn i'n meddwl amdan destun, yn gweddio amdan y peth, o'n i'n cael ei'n herio i ryw radda i feddwl amdan y mywyd gweddi yn hun. Dwi'n siŵr ydych chi fatha fi yn profi gweddio yn anodd ar brydiau, neu wrach yn anodd full stop. Dyna'n sicr lle ydw i. Mae o'n gallu bod yn galed, neu o leia teimlo fel dyletswydd, rhywbeth arall mae'n rhaid i rywun gofio i wneud neu gyflawni yng nghanol prysurdeb y dydd. Wrth gwrs mae gweddi yn fatha bob dim da, mae'n siŵr yn gofyn disgyblaeth. Ond oherwydd hynny mae'n gallu teimlo fatha baich, a dwi'n meddwl un o'r periglon y dwi'n aml yn gallu disgyn i mewn iddo fo, ydy meddwl, wel, mae yna eraill wrach yn yr eglwys sydd yn gweddio. Fatha unrhyw job, os oes yna bobl eraill yn rhan, neu fel, oh, Sarah weddio drost. Dwi'n gwybod bod Sarah yn gweddio drost y plant heddiw, a mae rhywun wedyn yn mynd i esgeuluso y bethau yma.
Ac wrth gwrs mae'n rhywbeth fedan ni ddim i wesgyluso. Wrth gwrs mae gweddi yn y byd ohoni yn gallu bod yn destun hwyl. Efallai rhai na chi'n cofio, mi oedd gan newyddiadurwyr lot o ddiddordeb yn gwybod os oedd Tony Blair a George Bush Jr. Yn gweddio hefo'i gilydd. Wrth gwrs, atab Alistair Campbell, spin doctor Tony Blair oedd We Don't Do God. Peidiwch a holi. Ond hyd yn oed i'r Cristion, mae gweddio'n gallu bod yn destun rhwystredigaeth. Mewn llythyr at un o'i gyfeillion ym 1930, sgrifennodd C.S. Lewis ato fo'n deud, weithiau pan dwi'n gweddio, dwi'n teimlo fel mod i'n postio llythyr i gyfeiriad sydd ddim yn bodoli. Bod o'n cael ei yn anodd weithiau wrth weddio. Wrth gwrs, tydi gweddio ddim yn rhywbeth sy'n dod yn naturiol. Mi oedd bob un Cristion yn farw yn ysbrydol ar un pwynt. Felly, be dwi am mynd i wneud bore yma ydy trio atab neu edrych ar ddau gwestiwn. Ddau gwestiwn oeddwn ni pan o'n i'n meddwl amdano mywyd gweddi yn hun, a meddwl reit, mae hein yn gwestiynau dwi angen yn atgoffa o'r atebion. Felly, yn gyntaf, pam ddyla ni weddio? So hwnna di'r cwestiwn cyntaf. Pam ddylia ni weddio? Ac wedyn, yn ail, sut ddylia ni weddio? Felly, wrach, driliwn ni ryw 10 munud ar pam ddylia ni weddio, ac wedyn ryw 10 munud ar sut ddylia ni weddio, a mi fyddan ni'n edrych ar batrwm Iesu yn yr ail ran. Wel, pam ddylia ni weddio? Mae'n rei yn eich wrach, chydig flynyddoedd yn ôl wedi derbyn y llyfr Do You Pray? Ia, gan Gwyn Gwenan a Dafydd. Yn cofio cael ei lyfryn bach wedi'w sgwennu ganrif gyn diwetha mewn arddull stycat brawddega byr, ond lle'r hynod heriol yn gofyn Do You Pray? Ac mae hwnnw'n rhoi sawl rheswm da, ond dwi am edrych ar bedwar. Pedwar rheswm pam ddylia ni fel Cristnogion weddio. Wel, yn gyntaf, mae o'n arwydd amlwg o fywyd newydd. Efalla, y gallwn ni fynd mor bell a dweud bod o'n rhan allweddol o fod a bywyd newydd. Meddyliwch amdan Saul, neu Paul fel ddoth o yn diweddarach, cyfarfod Iesu ar y ffordd i Damascus. Ananias yn dod i weld o, a be mae Paul yn ei wneud? Mae o'n gweddio. Mae gweddi yn arwydd o fywyd newydd. Ac mi oedd Anina fel Paul, neu bob Cristion fel Paul ar un tro, heb Grist, yn ddieithriaid, heb obaith ac heb Dduw. Mae Cristnogion yn cael dod yn agos at Dduw, yn cael profi heddwch ac yn dod yn greadigiaid newydd wedi'w cymodi a Dduw, ac felly yn cael y fraint o agosau at efo. Felly, mae'n bywyd gweddi ni mewn un ffordd yn brawf o realiti a dymder yn proffes Cristnogol ni. A dyna pam y dyla bob dilynwr Iesu geisio gweddio yn gyson. Mae Iesu yn y darnad da ni ddewydd ddarllan yn cymharu sut mae paganiaid neu'r cenhedloedd yn gweddio ac sut y dylia y Cristion gweddio. A beth mae'n dweud, wel, nabod Iesu sy'n gwneud gwahaniaeth i'n gweddio ni. Y dos nad i'n pwrpas gweddio ar Dduw heb gredu, fel mae llythyr at Hebreaid yn dweud yn y ddegfed bennod y chweched adnod. Ond heb ffydd y mae'n amhosib rhyngu ei fod ef, oherwydd rhaid i'r sawl sy'n dod at Dduw gredu ei fod ef, a'i fod yn gobrwyo'r rhai sydd yn ei geisio. Felly mae gweddi yn brawf o realiti a dymder yn proffes, ac mae'n arwydd amlwg o fywyd newydd. Yn ail, pam ddylia ni weddio? Wel, dyna ni wedi sôn bod o'n
bod ni'n cael efraint o agosau at Dduw fel Cristnogion. Wel, dyma ni ffordd o ddyfnhau yn perthynas ni hefo yn tad nefol. Dyna hanfod gweddi, cael agosau at Dduw a cael bod yng nghwmni yn tad nefol. Cwrs mae'n beth naturiol yn tydi i deulu, mae rhywun yn gobeithio bod yn rhywbeth naturiol i deulu agos fwynhau cwmni i gilydd, mwynhau siarad a trilio amser hefo yn gilydd. A dyna sydd dylai hi fod rhyngom ni a Dduw. Wrth gwrs mae trilio amser gyda'r tad yn adnewyddu y meddyliau ni. Mae o'n hefyd yn gymorth i ni sicrhau bod yn blaenoriaethau ni yn cyd-fynd hefo'i flaenoriaethau I droi cywair chydig bach, rhai na chiwrach sydd yn gwrando ar gerddoriaeth ar YouTube yn gwybod bod caneuon, mae'n rhai caneuon hen yn dod yn ôl yn ffasiynol iawn dyddi yma ag ati. Ac un can sydd newydd gael i'w gwrando arni ar YouTube dros biliwn o weithiau ydy can Bon Jovi, Living on a Prayer. So can gath i'w sgwennu neu'w chyfansoddi ar ynghanol yr 80au, ac mae'r gan yn crisialu problemau economaidd y cyfnod yn hwnnw, ac efallai dyna pan fod o'n ôl yn boblogaidd heddiw. Mae'r gan yn cychwyn trwy ddweud, Tom used to work on the docks, na i ddim canu i chi. Union's been on strike, he's down on his luck, it's tough, so tough. Ond mae geiriau'r gitgan, a hyn mae'n debyg ydy'r geiriau sydd fwyaf enwog i ni heddiw. Well, we're halfway there, well, we're living on a prayer. Mae'r Cristion yn y byd yma, hanner ffordd mae o. Mae o ar daith, mae o ar y ffordd i'r nefoedd, mae o hanner ffordd yno. Ond mae o angen, fel mae'r geiriau gan yma'n dweud, living on a prayer. Dydy'r gan yma ddim yn gan grisnogol. Ond mae'r syniad yma bod rhywun, da ni hanner ffordd yna, a bod rhaid ni fyw ar weddi. Mae rhaid ni, tra da ni yn y byd yma, yn pwyso ar Dduw. Ac os dydan ni ddim yn gweddio, da ni'n gwadu'n angen ni am gymorth a chwmni yr arglwydd hefyd. Ac mae'r cyngor yma llyfr ydy ar hebion yn ei roed yn y drydedd bennod, adnodau 5 i 8, dwi'n meddwl yn taro tant yn fama. Mae'n deud wrth wedi anelu at berson ifanc, ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd a ffaid a dibynnu ar dy ddeall dy hun. Cydnabydda ef yn dy holl ffyrdd, bydd efo'n sicr o dy gadw dy lwybrau'n union. Paid a bod yn ddoeth yn dy olwg dy hun, ofn ar arglwydd a chilia oddi wrth y drwg. Bydd hyn yn iechyd i'th gorff ac yn faith i'r esgyrn. Ac mae un ffordd amlwg y gall y Cristion ymddiried yn yw ydy trwy droi ato fo mewn gweddi. Rhoed i'w anghenion iddo fo, cydnabod i'w allu a'i ogoniant o. Ac dyma ddudodd Anne Griffiths. Os di rhywun ddim yn gweddio, dyma ddudodd hi, y mae isgiluso y weddi ddirgel yn brawf o galon wedi blino ar Dduw. Dwi'n cael hynny'n hynod heriol. Mae isgiluso y weddi ddirgel yn brawf o galon wedi blino ar Dduw. Os dydan ni ddim yn gweddio, mae'n eberig i ni lithro yn ôl ac yn y pen draw gwrth gilio yn gyfan gwbl. Dyna canlyniad perthynas sydd ddim yn cael ei chynnal a'i meithrin. A mae un fath efo perthynas ffrind, da chi ddim wedi cadw mewn cysylltiad a ddim i weld ers blynyddoedd, a mae'r perthynas yno, mae rhywun yn mynd i gwestiwn, ydw i'n ffrind i'r person yma na beidio. Ac mae hyn yn rhywbeth dwi'n ffeindio yn hynod heriol pam dwi'n meddwl amdan yn iffygion i wrth weddio yn y dirgel. So, pam ddylen ni weddio? Mae o'n arwydd o fywyd newydd, mae o'n ffordd i ni allu mynd ymlaen yn taith, ac os da ni ddim, mae'n eberig i ni ddisgyn yn ôl.
Rheswm arall, mi oedd gweddi yn rhan allweddol o fywyd a gweinidogaeth Crist. Yn wir, mae'r Beibl yn llawn o anegaethau i ni weddio. Llythyrau'r Testament Newydd, gweddiwch, da ni edrych ar Acta, ar Apostolion, yn dati gilydd i weddio hefyd yn yr Hen Testament. Pan mae John Stott yn edrych ar fywyd Iesu Grist, un o'r pethau mae o'n ei ddeud ydy bod e'n rhythm hardd yn perthyn i fywyd gweddi a gweinidogaeth Crist. Mi oedd Iesu yn rhoi amser i weddio yn ganol prysurdeb, a mae rhywun yn gallu mynd a gweld trwy'r efengyla, a chymryd jyst efengyl Luc fel enghraifft. Da ni'n gweld Iesu, mae o'n gweddio wrth gael ei fedyddio, mae o'n gweddio yn ystod i weinidogaeth, ac wedyn da ni'n weld o yn gweddio ar ddiwadd i'w oes hefyd. Mi oedd Iesu Grist yn rhy brysur i beidio a gweddio. Yn problem ni'n aml ydy bod ni'n teimlo bod ni'n rhy brysur i weddio. Da ni'n gweld y mywyd Iesu Grist bod o'n gweddio yn gyson, bod o'n gwneud lle i weddi, hyd yn oed pan bod o yn brysur iawn. Felly, os ydw i'n teimlo yn brysur neu bod yna bobl ar yn ôl i, fedrai droi at y Beibl a gweld yr holl bobl yma ar ôl Iesu. Yn Capernaum, a lot anghenion, ond Iesu'n dweud na, fi'n gorfod mynd o'r neilltu a treulio amser yng Nghymru yn had. Ac yn ola, a gwrach yn peth sy'n fwyaf o gysur, ydy mae gweddio yn gwneud gwahaniaeth, neu roed o'n yn Saesneg, the power of prayer. Tydy yn gweddio ni ddim yn gallu newid meddwl Dyw, ac bod o'n gwybod a mae'n anghenio ni cyn i ni ofyn, mae'r arglwydd i ordeinio gweddi fel cyfrwng ar gyfer cyflawni ei ewyllus. Nid yn gweddi ni sy'n dylanwadu arno fo i weithredu, ond yn hytrach i bresenoldeb o sydd yn gwneud ni weddio yn y lle cyntaf. Felly mae'r Cristion yn gallu mynd yn hyderus o flaen i dad nefol gan wybod bod gweddi didwyll yn gwneud gwahaniaeth. Mae gweddio yn gwneud gwahaniaeth. I chi'r plant, ydych chi fynd adra, cerdded neu mynd yn y car, gofynnwch chi mam a dad am gyfnodau lle mae nhw wedi gweld gweddi yn wneud gwahaniaeth. Y gweddio yn gwneud gwahaniaeth. Mae Dyw yn ei allu a'i gariad a'i wybodaeth yn ateb gweddio. Bod ei atebiad o weithiau yn gallu bod yn gwahanol i'n disgwyliadau ni. Mewn gweddi, da ni'n ildio ac yn ymddiried, neu da ni'n gallu ildio ac ymddiried bob sefyllfa i'r arglwydd. Un o'r pethau oeddwn i'n mynnu i wneud cyn aroliadau yn yr ysgol. Mod i, fedrai ddim deud, oedd o'n gyfnod lle oeddwn i'n gofyn cwestiynau, ond fedrai ddim deud mod i yn llwyr ymddiried yn yr arglwydd. Ond cyn bob arholiad, o'n eisiau mam a dad weddio hefo fi. Ond rhywbeth yn digwydd, nid y bod yr wybodaeth i gyd yn dod i mewn, ond o'n i'n jyst yn teimlo yr tangnefedd yma. A do'n i'm yn gallu ei egluro fo, ond o'n i'n gwybod dwi'n mynd i'r arholiad yma yn teimlo, yn saff. Dyna, nid yn fwy clyfar na ddim byd, ond da ni'n gallu cyflwyno yn hunan i'r arglwydd, dod a pethau o'n blaenau ni. A pam da ni'n edrych ar rai o gewr i'r ffydd, bobl yma sydd wedi cael eu defnyddio yn rhyfeddol, un o'r pethau sy'n yn ei nodweddu nhw, yn ddieithriad ydy i'w gweddia. Yn ôl y sôn, mi ddwedodd Mari Frenhines y Sgotiaid, Mary Queen of Scots, am un o ddiwygwyr i hoes i. I fear John Knox's prayers more than an army of 10,000 men. Mae gweddio yn wneud gwahaniaeth pan da ni'n gweld
a pan dyn ni'n clywed am bobl sydd yn asefyllfa lle mae Duw wir wedi symud, dyn ni'n gweld mae'n weddio, mae'n fod ar ei gliniau mewn dagra wedi bod. Ie, felly trwy weddi mae pethau amhosib yn cael eu cyflawni, a dyn ni'n gweld hynny yn y Beibl, ond hefyd dylen ni ddisgwyl gweld hynny yn digwydd heddiw. Dwi'n rhoi rhyw stori fach i chi. Ar ddechrau yr 19fed ganrif, dyma'r gwnidog William Williams o'r Wern yn cael ei wahodd i Ddolwydd Elan i bregethu ac i gynghori arweinwyr capelu'r ardal. Heddiw byddwn ni'n galw yn mission trip, mae'n debyg. So'r gŵr mae'n cael ei al, mae'n dod o Dde Cymru i Ddolwydd Elan i bregethu ac i gynghori arweinwyr y capelu. A dyma fo'n pregethu yn rymus iawn gan annog y gynulleidfa i gynnal cyfarfodydd gweddi o dŷ i dŷ drwy'r pentra. Dyna'r ffordd yn ôl William Williams o'r Wern os am weld adfywiad, ond ddigwyddodd na ddim byd. Dim diwygiad a dim cyrda gweddi, a mi athne flwyddyn heipio. Dim byd amlwg wedi digwydd. Ac mae yna hen wraig fach o'i drannus dlawd yn byw yn y pentra, ac mi oedd wedi prynu 200 yn arbennig ar gyfer gallu cynnal cwrdd gweddi yn ei thŷ hi yn disgwyl. Pan fydd y cwrdd yn dod i'n tŷ yn hi, dwi eisiau bod yn barod. Dwi eisiau bod yna ola yna, ac oedd wedi prynu 200. Ac wedi blwyddyn ofyn i'r gwely yn y tywyllwch i arbed y canwylla drud mae iddi hi ar gyfer yr achlysur. Mi aeth i at arweinwyr y capeli i ofyn beth oedd wedi digwydd i'r syniad yma o gynnal cyfarfodydd gweddi. Ydw i wedi gwneud, ydw i wedi defnyddio'r canwylla, os yna cyfarfodydd yn mynd i ddigwydd. Ac wel, mi gododd hynny gwylydd mawr ar bawb. Ac yn sgil y cais yno, mi ddyn nhw ati i weddio yn daer ac i ofyn am faddiant. Ac ymhen amser, mi welwyd bendith mawr yn yr ardal yna. Ydyn ni o ddifri yn bywyd personol, ond hefyd fel eglwys yn gweddio. Dwi'n gwybod bod hwn yn fai lle dwi'n ddiffygiol iawn yno fo. Felly, pam ddylia ni weddio? Wel, mae gweddi'n gwneud gwahaniaeth. Da ni'n gweld esiampl Iesu Grist, oedd o'n rhan allweddol o fywyd a gweinidogaeth Iesu Grist. Mae o'n dyfnhau'n perthynas ni hefo'n tad nefol ni. Ac hefyd, mae o'n arwydd o fywyd newydd. Mae o'n rhywbeth y ddylia Cristion ddim gallu peidio byw hebddo fo. Ac wedyn, yn ola, sut ddylia ni weddio? Wel, yn y darlleniad bore yma, mae Iesu'n cyflwyno y patrwm i ni ar gyfer gweddi go iawn. Gweddi sydd ddim yn sioe gyhoeddus, ond sydd yn gymundeb ystyriol hefo Duw. Yn ôl Mathew, mae'n rhoi patrwm i ni ddilyn. Mae'r bwysles chydig bach yn wahanol yn efengu Luc, lle mae'n dweud, wel, dyma chi, dilynwch hyn, dwedwch hyn. Ond yn Mathew, patrwm. Felly, na i jyst darllen adnoda 9:13 eto o Mathew 6, jyst i'n atgoffa ni o'r geiriau. Felly gweddiwch chi fel hyn, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dywyllus ar y ddear fel yn y nef. Dyrwy ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein troseddau, fel yr ymni wedi maddau'r hau a droseddodd yn ein herbyn. A ffaid andwyn i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oedden nhw'n eiriau, dwi'n meddwl, fel plentyn nes i ddysgu fel parot. A wedyn cofio bod yn flwyddyn 8 neu flwyddyn 9 ac mewn prawf ysgrythyr. Ac yn yr dosbarthiad ysgrythyr, o'n i'n gwybod bod yn garantid 100% yn y papur.
ac wedyn cyrraedd blwyddyn 9 a cwestiynodd, sgwennwch gweddi'r arglwydd i lawr. A nes i gamgymeriad, nes i gymysgu'r trefn ac o'n i mwyaf blin bod yn record i fod yn neud yn dda yn yr gwersi sgrythyr wedi i'w sboilio. Felly, maen nhw'n eiriad yn gyfarwydd iawn, ond beth dwi am i ni wneud ydy jyst edrych ar hyn mae Iesu yn y patrwm da ni'n gael yn fama. Felly, beth da ni'n gael ydy 6 erfyniad yng ngweddi'r arglwydd. Mae'r 3 cyntaf yn ymwneud ag ogoniant Duw, ei enw, ei deyrnas a'i ewyllus. Mae'r 3 olaf yn ymwneud a'n gofalon ni. Bara beddyddiol, maddeiant a gwaredigaeth. Felly 6 erfyniad. 3 yn ymwneud â Duw a'i ogoniant, a 3 hefo'n gofalon ni. I ryw raddau, dyma yn rhian hebyg i'r 10 o'r chymun, lle mae'r 5 cyntaf yn cyfrifoldeb ni at Dduw, a'r 5 ola yn cyfrifoldeb ni tuag at eraill, tuag at yn cymdogion. Ac o gychwyn y weddi drwy edrych ar Dduw, mae'r gwers gyntaf patrwm ag yn Iesu ydy bod am ni ganolbwyntio ar Dduw cyn i ni ganolbwyntio ar yn anghenion yn hunan. Mae'n dangos bod myfyrio ar Dduw yn anfodol i'n arwain i weddio drwy ffydd ac yn ôl i ewyllus. Doedd myfyrio ar Dduw hefyd yn ysgogi nesau ato fo'n amlach mewn gweddi. Ond da ni'n meddwl amdan y ffordd da ni'n yn gweddi, os da ni'n meddwl am pwy da ni'n dod o'i flaen o, feddylia hynny wneud ni fod yn fwy awyddus i ddod ato fo hefyd. Felly dwi am edrych ar yr sydyn ar y 3, wel, ar y 6 erfyniad yma, na ni gychwyn efo'r 3 ein tad yn y nefoedd sancteiddiad dy enw deled dy deyrnas. Yn gyntaf, ein tad. Da ni'n gallu cyfarch Duw fel tad. Y berthynas deuluol ac os ato chi. Y berthynas yma, da ni'n gallu ymddiried a dibynnu arni hi. Ond mae'r plant yn mynd, dad, please gai. Mae'n rhywbeth. O, mae rhywun llaw, os di elen, rhywun, please dad, gai rhywbeth. Rhywun llawer mwy tebygol o beth isio nas yna rhywun arall, eirin, na hyn. Felly, da ni'n cyfarch Duw fel tad. Wrth gwrs, do hyn ddim yn beth arfeddrol i ddewon gyfarch Duw fel tad. Yn ôl un esboniwr, a dwi'n dyfynnu, nid oes unman yn llenyddiaeth gweddia i ddewiaeth gynnar, lle'r gelwyr ar Duw fel Abba. Dadu, tra bod Iesu ar y llaw arall yn ei ddefnyddio bob tro y byddai'n gweddio. Mae'r term ein tad yn atgoffa ni hefyd y bod ni'n rhan o deulu. Ni'n gofio amdan yn brodyr a'n chwiorydd i weddio drosti nhw, ond hefyd i weddio yn i'w cwmni nhw hefyd. Felly, da ni'n cael dod at ein tad, y fraint yma o dod at Duw fel i'w blant. Oedd ydy hynna wneud ni fod isio dod ato fo. Yn gysylltiedig efo ei enw fo, mae'r sancteiddiad dy enw. Felly, ein tad yn y nefydd sancteiddiad dy enw. Wrth mae hyn yn gofyn i ni werthfarogi sancteiddrwydd Duw a rhyfeddu ar ei briodoledda fo. Pwy ydi o? Fod i awdur bywyd. Mae o'n ddi gyfnewid. Ond ydy hynny'n gysur yn ymddyddiau ni heddiw. Na ni'n edrych ar y newyddion. Mae pethau yn yr economi ddim yn dda. Be fydd diwedd y rhyfel yn Ukraine, da ni ddim yn gwybod. Ond pam da ni'n troi at Duw, da ni'n gwybod bod o'n ddi gyfnewid. Bod o'n holl a lluog mae o'n ddiw yr amhosib. Mae hefyd yn holl gyfeithog. Does am diwedd ar ei wamynedd o, i drigaredd o, a'i ras na'i gariad o. Y gwythod ato fo a deud sancteiddiad dy enw ydi, mae o'n weithred o fawl na pwy ydi o. Da ni'n gofyn am i Duw gael i anrydeddu yn ymbywyda ni, ymbywyda'r eglwys ac hefyd y mywyd y byd. Mae hefyd yn atgoffa ni o'n dibyniaeth ni arno fo hefyd. Ac oherwydd hynny, y dyliau ni fod yn ymdawelu o'i flaen o, yn gwrando arno fe mewn parch a
gwerthfarogiad. Felly ein tad, sancteiddiad enw, yn ail deled dy deyrnas. Wel, mae gan bob teyrnas deyrn yn does, brenin neu frenhines. Ac yn fama, mae Iesu'n dysgu ni i gydnabod brenhiniaeth Duw dros da ni. Da ni fod i ildio'n hunain i lywodraeth Duw. Mae hefyd yn ffordd, neu ffordd da ni'n dangos y bod ni'n unieithu yn hunain a dyfodiad i deyrnas o fel y daeth i'r byd hefo Iesu. Ac yn gofyn i'r deyrnas yno, neu ffiniau'r deyrnas yno, ehangu wrth i dystiolaeth yr eglwys ac wrth i waith yr ysbryd glân arwain i bobl eraill ildio iddi. Felly wrth ofyn yn y deled dy deyrnas, da ni'n cydnabod bod Duw yn frenin, da ni'n ildio i lywodraeth o, ond o hefyd da ni'n unieithu a'i deyrnas o. Bo ni am weld y deyrnas yn tyfu ac yn cael ei chyflawni hefyd yn ail dyfodiad Iesu Grist mewn gogoniant. Ac yr trydydd erfyniad, gwneler dewyllus. Cos mae ewyllus Duw yn berffaith mewn gwybodaeth, mewn cariad a mewn gallu. Y mae'r drydedd gais yma yn dangos awydd gyno ni i amgyffred ewyllus o ac i gyd fynd a hynny. Eto, mater o ymddiried ac o fod yn ifyd. Llunol patrwm Iesu, pan da ni'n mynd i weddio bod ni'n cofio at pwy da ni'n dod. Ydy mae o'n dad, mae o'n sanctaidd, mae o'n frenin ac mae o'n gwybod yn well na ni. A bod ni'n gallu pwyso arno fo. Ac wedyn yn ola, y tri erfyniad yma sydd yn gweld geiriau Iesu yn troi o dy enw, dy deyrnas i ein, felly yn gofalon yn ni. Felly bara benyddiol. Dros y canrifoedd, mae esbonwyr wedi tri egluro be mae hyn yn ystyr hyn mewn gwahanol ffordd, a'i alogori ydy ond cyfeir at fwrdd y cymun. Ond dwi'n meddwl ar y cyfan, yr consensws wedi bod Iesu'n sôn amdano yn anghenion dyddiol ni, y pethau sylfaenol. A felly bod ni'n dod at Dduw ac yn cyflwyno yn anghenion ni. Er bod yn anghenion ni yn eilbeth yn drefn y weddi, bod ni'n edrych ar Dduw, dan nhw ddim yn ddibwys yng ngolwg y nef, a bod ni'n gallu dod â yn achos i yn 15 oed ar holiad tygau diarwyddiaeth neu beth bynnag a gofyn dwi eisiau help, bod ni'n gallu bod cyflwyno'n yn anghenion materol ni yn ffordd bod ni'n yn dangos yn dibyniaeth ni. Ac hefyd, yn beunyddiol, ein bara beunyddiol, nid gofyn i Dduw unrhyw, ond bod ni'n troi ato fo yn ddyddiol i fod yn gofyn iddo fo, bod hefo ni yn sefyllfaoedd ni. Yr ail erfyniad yn y tri yma sydd yn rhaid yn fwy personol, i ni wedi maddau ni ein troseddau. Cos mae pechod yn cael ei chymharu a dyled, a dyled sydd yn heiddi i cosbi. Ond pan mae Duw yn madda, mae o'n cymryd y gosb arno fo'i hun ac yn cyhoeddi y bod ni'n rhydd o'r ddyled. Mae'r Cristion yn rhywun sydd wedi derbyn maddiant. Ond, da ni'n parhau i bechu yn tydan. A felly, wrth ofyn i Dduw faddan troseddau ni, mae'n dangos awydd y Cristion i dorri arferiad pechod ac i ofyn am help i'r dyfodol i orchfygu yn pechodau ni. Mae hefyd yn ffordd o ddangos edifeirwch a hiraeth ofyn yn rhydd o bechod yn llwyr, rhywbeth wrth gwrs sydd ddim yn bosib ochr yma i'r nefoedd. Ac wedyn yn ola, mae Iesu'n deud, a ffaid am dwi'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Byddi hyn, gofyn am ras i fod yn barod ar gyfer brwydr ysbrydol y dydd. Mae'r Cristion mewn brwydr
ysbrydol. Yn gallu gofyn am ras ar gyfer y frwydr honno, ac hefyd am nerth i orchfygu'r gelyn hefyd. Felly, patrwm Iesu, ni gychwyn yn gweddïa trwy edrych ar Dduw, at pwy da ni'n dod ato fo. Mae o'n dad, mae o'n rhyfeddol, mae o'n holl gyfeithog, mae o'n gallu yn cysuro ni, ac mae gen i ofal drosta ni. Mae o hefyd am weld i'w deyrnas o yn llwyddo yn ymplith ni hefyd. Ac yn ola, beth bynnag ydy'n anghenion ni, gorffen doethuriaeth, arolwg, ysgol, problemau iechyd, neu beth bynnag, dydy'r pethau yma ddim yn rhy fach iddo fo, beth ni ddod ato fo a gofyn, dwi'n stryglo hefo fy milia, neu dwi'n stryglo hefo'r plant, neu dydy'n iechyd i ddim yn dda. Mae'r weddi hefyd yn atgoffa ni y bod ni dal yn pechia bod ni angen i faddeuant o a'i gymorth o wrth ni fod yn stryffaglo hefo hynny. Ond bod ni hefyd yn gallu gofyn i fod hefo ni yn y frwydr ysbrydol. Felly, i ryw raddau, dwi'n meddwl, o'n i'n wrth baratoi, o'n i'n teimlo, mae hon yn neges dwi angen glywad yn hun, yn fwy na meddwl am neb arall oherwydd pan ydw i'n meddwl amdan un peth ydy dod at yn gilydd a gweddio hefo'n gilydd a mae hynna'n gret ac yn lot o help. Ond ar ddiwedd y dydd, mae rhaid i fi na hefyd fod yn gyfrifol am yn hun a sicrhau bod y mywyd gweddi yn gyson. Ac mae o'n hyfryd y bod ni'n gweld y patrwm yn cael ei osod gan Iesu Grist, a hefyd gymaint o symboliad yn y Beibl, ac wrth edrych ar hanes, gweld pam bod bobl yn gweddio a gweld y gwahaniaeth mae gweddi yn ei wneud. Felly, cyn i ni gannu yr emyn ola, be hoffwn ni'n wneud ydy gwneud rhywbeth ni'n fel arfer yn ei wneud, ond cydweddio gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd os gawn ni. Felly, gan ni blygu pen. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddiw ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo tu o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Felly, emyn ola. Iesu, cyfaill fe enna i di, gad i'n ffoi i thfynwes gref. Trafo'r tonau'n codi'n llu ar y storm yn rhwygo'r nedd. Cydd fi geidwad on i ddaw terfyn y tymhestloedd maith. Dwg fi'n fi iach i'r hafan draw. Derbyn fi ar ben y daith. Mae'r emyn yma hyfryd Iesu. Yr cyfaill anwyl, y noddfa, mae ni'n gallu troi ato fo. A dyna ni pam da ni yn gweddio y bod ni'n cofio, achos mae'n gyfrwng i ddod at Dduw drwy Iesu Grist.